Viia le Alii. Amene. Ia, e ia te au le ava ma le faaaloalo lava e faatalofa atu ai Samoa i lenei itula o le aso. Ia, e avea ai lo faatauvaa e fai ma sui o i maua nei, lana auauna le susuga i le feagaiga nei, Pastor Taisia, ia, tainane foi le susuga i le faatonu o le Misiona o le Global Kingdom, ia, ma le polokalame o Laai o le Tupu. Amen. E avatu ai le faatulima, le faatalofa ma ofo alofa atu ai Samoa i lau tapuaiga mau, mai lava i tuaa lau ao sinasina, ia, mauga tetele seia paia mauga iti, ia, i uo ma paaga Amen. o le tatou polokalame nei. I so o se tafa lava o le kilope o lo o e maua mai ai lenei polokalame, o lo o e lagolagosua, ia, o lo o e fesoasoani ai foi aua lava le faalauteleina o le talalelei o le Malo o le Atua. Ofo alofa atu Laa i le Tupu i lenei itula o le aso. Amene. Malo le soifua, malo le lagimama, malo le tuufolau lelei. Ia, e faapitoa foi le faatalofa i auauna totofi a le Atua, i so o se fatafaitaulaga, i so o se ekalesia, talofa lava, malo le tauatai, malo le tausinio, ia malo foi le lavapapale, ia aua le Atua ma Lona finagalo i Lana galuega ma le valaauina. E le mafai foi ona faagaloina ia polokalame uma lava o lo o faapena ona galulue i luga o upega tafailagi i le auga lava lea e tasi, o le Malo o le Tupu o le Lagi. Amene. Malo mo le auaunaga, malo le faamalolosi, ia malo foi le le faalogologo tiga. Ia le Alii, ia, polokalame lenei o Laai o le Tupu ua ma tapena ai nei, ia o lou nei tagata, Johnson Johnson Ropati, ia ma le susuga o le feagaiga nei ia Pastor Taisia, ia ma te auauna ia te oe ma fesoasoani ma faasoa i le upu o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia ou te manatu, ia lafo atu ia i lau susuga i le feagaiga, ia pe i ai foi se vaega e te fia pai ai i le tatou faatulima, ia ma amataina ai le tatou polokalame i se tatalo ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai i lau susuga i le Aposetolo. Manatu o lea ua lava lava lou fofoga e fai foi ma faafeiloai i le paia o si o tatou atunuu. Ae o le a tatou o i le Atua aua foi le tatou polokalame. Ia le Alii. Matou faafetaia oe Tama, mai lava i le taeao seia oo mai i lenei itula, sa e tausi i matou. Lo matou oo mai i luga o ala televavave le Atua, sa e puipui i matou. Maua le feiloaiga i lenei aso le Atua. Faafetai i lau puipuiga ma lau leoleoga, Agaga Paia, o oe o lo o faia pea le galuega tele o le fesoasoani i o matou tagata. Yes, Lord Jesus. O oe o lo o fai ma taiala, o lo o finau foi mo i matou i le tele o taimi matou te faaletonu ai. Tele taimi matou te faapalapala ai, a o oe Agaga Paia o lo o e faia pea le galuega o le musumusuina o i matou, Faafetai Agaga Paia. ina ia faapea ona maua le malosi. Valaau i lau afio i lenei itula o le afiafi, a matou sauni e tatala lau upu, fetalai oe ae matou faalogologo. Praise the Lord. Ia, i ai le faauuga i le faafofoga a Samoa o lo o mafai ona maimoa mai. Uu foi i maua, tautala i le ava, tautala i le migao. Hallelujah. Aua lau upu, aua lou finagalo. O le matou tatalo lea Tama e ala ia te oe Iesu. Amene ma amene. Amen. Amen. Ia, malo, faafetai i lau susuga i le feagaiga, Pastor, ia aua foi le talosaga molia, ia e amata ai le tatou polokalame i lenei itula o le aso. Amen. Ia le Alii, ia, ou te manatu, ia o le a lafo atu ia i lau susuga, ia aua foi le amataina o le tatou polokalame, ia e pei ona i ai le tatou tusi lea ua filifilia mo le aso, o le faaauauina lava o le tatou mataupu mai le vaiaso ua tuanai atu nei. Amen. E le Eseta muamua, ia le aso lea ua tatou see mai ai, e le Eseta le lua, mataupu e lua. Ua faautuina faapea, trust in God's timing. Amen. Talitonu i le taimi a le Atua. Amen. Viia le Alii. Praise the Lord. Viia le Alii. O le vaiaso ua tuanai sa tatou talanoa ai i le mataupu muamua. Ia po o le introduction foi o le mea na tupu. A lea ua ou tilotilo atu i i, lea ua amata ona omai characters e autū i ai le, le tusi a Vasa, manaia ia o le tapenaga. O le tusi la lea Eseta i le mataupu e lua lea ua tatou i ai, o lo o, o lo o faailoa mai ai le, le faamatalaina o le faasolosoloina o le filifiliga a le Tupu, ina ia saili se masiofo mo le Tupu. Amene. O ai le, i le, i le o Asuelu. A, tama o Asuelu. O le, na ona fia pai ia i le mea lea se i tatou malamalama i le va o mataupu ia, Pastor. O le mataupu muamua ma le mataupu e lua e fa tausaga e va ai. A, o lona uiga, o le sailiga o se masiofo o le tupu, e fa tausaga na va ai. Ona na uma loa ona alu ese le masiofo ma le, ma le maota, si'i tau loa Asuelu i Kuliki, si'i tau loa i i Masetonia, i i Kuliki. Ia ai lava o le tiga o le tupu, a, i le mea ua tupu, ia lea ua le mautonu ai lava, ia ma sii le taua ae o atu, ia ae sasau mai e Kuliki, a, toe foi mai loa. O le foi maiga la lea, pei sa popole ai auauna a le tupu, ona i te i ua iu atu ia latou le ita o le tupu. A taulia lea ua foi mai le tupu ua faiaina, ae foi mai lava, toe sau lava toe vaai i le mea na tupu i le fa tausaga talu ai. Amene. O le, o le fuaiupu muamua la o le mataupu e lua, e foliga mai ua i ai se faanoanoa ia Asuelu, e tatau ona faanoanoa aua o lea e faiaina mai Kuliki. Amene. Ia ae sau toe manatua mea na tutupu i le fa tausaga talu ai. E pei o le ata faasolo foi lale i luma o le... Amene. I le, i le vaavaai a le tupu ina ua toe taliu mai fanua. Ia. Toe manatua uma mea. Toe manatua atoa ia le, Amene. Ia le mea na tupu i le fa tausaga talu ai. Ina ua mou atu la ua foi mai. Fai mai laia o le Tusi Paia, ua mou atu lona ita lea ua mafua ai ona toe naunau. Ia. Ua toe manatua ai pe ua toe foi ai i tua ona mafaufauga i le tupu tamaitai o Vasati. Ua fai mai e la lelei. A, a o le faafitauli, ua uma ona ia faia le faaiuga faavavevave. O le faaiuga foi lea e tumau, e le mafai ona suia. Aisea? Leaga fai mai ua faatulafono le faaiuga. A, ua uma ona pasia e le Tulafono e a? E remove, tuli ese Vasati. E i ai le mea taua lea i i e tatau ona aoao ai foi tatou i le tele o taimi, Pastor. O se faaiuga na fai i luga o le ita ma le ona, lea ua tulai mai ai faigata. Ah, ua tulai mai ai faigata. Peitai, o le Atua e galue i mea lilo. Amene. E, man, e galue le Atua i mea lilo mo le manuia o lona nuu. Lea e tautalanoa ai. Amene. O lea ua toe mafaufau ia Asuelu i le faatamala o Vasati. Toe mafaufau Asuelu i, le, i lona faatamala. Amene. O se auala, pei se auala foi lele ua set up e promote ai se tagata. Ah, e, e foliga mai o la e galue le Atua i tua atu o se mea. Amene. Lea e pei se auala o lea e set up e galue e promote ai Eseta ina ia laveai le nuu o le Atua. O le focus o Eseta. Lea ua tatou vaavaai lea ua appear mai i. Amene. Pastor, ke i ai se mea e te fia pai i ai a o le a ta o atu i ta fuaiupu e lua i le fa? Faitau mai pe a. O le foi mai ma le tiga. Ia. A ua atili ai ona vevela le kuko o le tupu i sau toe manatua mea na tutupu. Ia. Ia, ae le la tatou savalivali, e pei o le manaia ia la o aga ma ma matalalaga foi o auauna a le tupu. Ia. I se vaega foi gale faapea e turn mai ai le attention o le tupu mai le faanoanoa agai i le fiafia. Ona e fai lava sina manaia foi o le tapenaga lena, lena propose mai e auauna a le tupu i le tupu. Aua foi se o le auga ia, ia faamalie le finagalo o le tupu. Leaga ua kiga tele le mea lea na oo ai le tupu i le ona o le tamaitai lea o le masiofo lea o Vasiti. Amene. Ia, ae manaia foi la ia auala ia la a agai mai ai auauna. Ia e faapena ona cheer up ai le tupu. Ia. Pei foi ona e taua, ae, o la foi e sau ma le malolo mai o i le, i le mea lea na agai mai ai. Amene. Amene. Ia, o le a la le mea e faafiafia ai? A, tapena loa la se, se masiofo, se taupou lalelei mo le tupu. Ia le. Manaia. Amene. E manaia tele le, le, le mea lea e pei ona toe nofo i lalo le tupu ma mafaufau. Laga e i ai se lesona i le uiga o mea na, a, e tilotilo i ai. E i ai le upu faa-Peretania e faapea, the calm after the storm. Yeah. A, e i ai le a? E i ai le malū pe a uma le afā. A lea ua tatou vaavaai i ai. Amene. E i ai le a? E i ai le malū pe a to'a le savili. Leaga e tele, e tele ia o mea ia na faaleaga i le afā. Amene. E pei lava o le tatou savaliga. Ia tatou manatua. Fai mai le Tusi Paia, e maona atu ina ua maona atu lona ona. Amene. Leaga tele mo le ona a, a ika. O. Amene. Sola loa le ona ae. Ia, ia. E uma ae la le ona. E, e mou atu le afā. Ia ua tele mea ua faaletonu. Ah. E i ai le malu pe a uma le afā. Amene. Amene. O le, i le 180 aso ia sa fai i le mataupu muamua, fai mai ua tele tele aso o le, a, ua malosi ai le matagi. Ua aliali mai ai le faamaualuga, ua aliali mai ai le ona. Ae fai mai le Tusi Paia, ua toe maua manatu ma mafaufauga ina ua maona atu le ona. Oso ai ma le a? Ma le toe mafaufau. Toe mafaufau ia ai? Ia Vasati. Amene. Ae ua iloa lelei auauna a le Tupu. Fai mai loa, Sua se masiofo. Amene. Pastor, fai upu e lua i le fa, faamolemole. Faitau. Ona fai atu ai lea o auauna, e na auauna i le tupu, ia sailiili mai ma le tupu o teine taupou lalelei. Ia tofia foi e le tupu o matai i itumalo uma o lona malo, latou te faapotopotoina teine taupou lalelei uma i Susana, le maota i le fale o fafine, ia Hege le eunuka a le tupu, o le tausi i fafine ma ia avatua ia te i latou mea e faamamaina ai i latou. Amen. Ae fai mai, ua lelei lea i le manatu o le tupu. Ia. A, le faaiuga o le fuaiupu lea, fai mai, ae ua lelei lea i le manatu o le tupu. Lelei lea, lelei le mea lea e mananao ai auauna, e saili se masiofo, aisea? E manao e faafiafia, o auala ia, o auala pupuu. Amene. Lea ua maua mai tama ia le, Amene. Le fofo. O auala pupuu ia e fai e tama ia. Ma e, o auala foi ia a le lalolagi lenei a, Pastor. Ia. O lo o faailoa mai ai uiga o le lalolagi lenei. Mo amio foi lele e piopio. O tulaga e fai i luga o le le mama, o le faamaualuga, o le faasausili, auala e fai ai mea a le lalolagi lenei. Ae galo ia i latou, O lo o taitai le Atua. Amene. O lo o galue le Atua i tua o mea uma lava. O le a le uiga? O lo o faagaioi e le Atua mea i tua atu o lou iloa. Praise God. Amene. O lo o faagaioi e le Atua mea i tua atu o lau vaai. Amene. E silafia uma e le Atua. E faatulaga le, pei la o Eseta. O lea e galue le Atua, e faatulaga Eseta i le tulaga e solve ai faafitauli la i luma atu. Ah, lona uiga e a, e mamao lava le vaai a le Atua. Ah. Hallelujah. E mamao. Leaga o le finagalo i lea sa i ai i le Atua, mo se a, mo se faamoemoe e sili atu. O le faamoemoe, o le a le faamoemoe e sili atu? Ia i ai se tasi e faaolaina le nuu mai mea la i luma atu. Amene. Amen. Ia, Pastor. Praise the Lord. O le Atua e always a ae le i tatou te le i agai atu i le aso a taeao. Ua leva ona foi mai le Atua. Amene. Ia, o lea tatou te le i oo i le auga o aute, o le mataupu lenei. Amen. A o lea ua vavala mai ata o tau lenei, e ala la i auauna ia. Amen. E faauta i, le stir up e le Atua auauna ia, Ia. i se auala e oo mai ai le auga o le le tamaitai e autu i ai le mataupu nei ma le tusi lea Eseta. Amen. I totonu o le Maota o le Tupu. Amen. A o ai na amata? Amata auauna. Tatou o ma to'i saili i itu e fā o le Malo. Teine taupou la lelei. E avea ma, ma masiofo le Tupu. Amen. Ae fai mai ua lelei lea i le manatu o le Tupu. God is moving. O lea e prepare e le Atua le auala mo ai? Mo le tamaitai lea. Amen. E pei e sao ai foi lau saunoaga, mo fofo i luma atu, for bigger things. Mo mea matautia o lo o, o lo o taoto i le lumanai. Amen. Ae amata mai i i le Maota o le Tupu, i auauna a le Tupu. Ia le iloa po o a mea a Eseta ma o fai Nathan. Amene. Po o la e fai ana feau. Lilo i manatu. O lea ua gaioi le Atua. Ae amata mai auauna. E avatu lava le manaoga, avatu lava le tuualalo, fautuaga, lelei i le manatu o le Tupu. A o le Atua le uiga. Lea ua gaioi le Atua. Amen. So ae tatou te le i oo atu la taeao, ua leva ona silafia e le Atua. E pei la o le mea lea tatou te vaavaai ai i i. Ia le Alii. Amene. Amene. E faatulaga e le Atua le tagata i le mea e manao ai le Atua, ina ia tupu pe taunuu le finagalo o le Atua. Amene. E matautia. O le O le fuaiupu la e 5, Pastor, Ia. i le 7. Fai mai le fuaiupu e 5, Lea o le a faailoa mai tagata Iutaia o lo o nofo i Susana i le maota o le tupu. A, o ai le tagata lea? Moretekai. Lea ua amata ona faasolo mai characters e autū ma fauina, orchestrate ai a, le mea e manao ai le Atua. Amene. O Moretekai lea o le, o le atalii o Kiso, o le atalii o Semi, o le atalii lea o Iairo o le sa Peniamina. Yeah. Amene. O, o i latou ia mataulia foi na omai i le tafeaga, Pastor. Na omai faatasi ma le tupu foi lea o Iekonia. A, na omai faatasi, o le atalii o Iokima, o le atalii o Iosia, le alii lea Iekonia. Ua avea foi Moretekai ma tamā o Eseta, auā ua matuaoti Eseta. Ia. Amene. Ia, o Eseta ma Moretekai e cousins e tausoga, a, auā e uso la tamā. Amene. Ae ina ua feoti matua o Eseta, ona faaaoga laia e Moretekai ua fai ma ona afafine. Amene. Lea la ua faailoa mai characters ia e toalua, muamua o Moretekai, lua o Eseta. Lona uiga, lea ua faasolosolo lava le set up a le Atua, a, e puipui ai lona nuu, ae auala mai i se, i se teine ua matuaoti, se teine e faatauvaa. Amene. E auala mai ai. O lo o i ai lava le pule a le Atua i totonu o le tafeaga lea. Yes. O lo o i ai le pule a le Atua i totonu o le tafeaga. Ae a tatou vaai i auala ia e faaaoga, ese le faatauvaa, leaga o Eseta o le orphan. A, o le teine e matuaoti, ma e faatauvaa foi. E le o iloa e Eseta le mea lea e place ai ia e le Atua. But, o le lakou mafaufau, o latou o Iutaia, e malamalama lelei le lakou a, le mea e omai ai. Amene. E le galo, e oo ia Moretekai. E faatuatua lava i le Atua, le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo. Yeah. Amene. O Eseta la lea, fai mai e matua oti, ae faatauvaa foi. Amene. Ae o le tele o faafitauli ia e lea ia Eseta. Ae e lelei foi le le iloa e Eseta le, le finagalo o le Atua. Ah, it's a good thing. Auā ona work ai loa lea e Eseta e fuafua i le Afioga a le Atua. Ah. But e le iloa e Eseta o la e fai ai lona, i lona faatuatua i le Atua o ai? I le Atua o Isaraelu. Amene. Yeah. Hallelujah. Ae o faafitauli la ia ia, ia, ia Eseta, mataulia foi na fai i ai Moretekai, aua ne i e faailoa o oe o le Iutaia. A, aua ne i faailoa i ai lou aiga i le tupu. Tasi lena faafitauli. E le i mamulu se mea iā Eseta. Amene. Ae le i avea la faafitauli ia e taofi ai pe faatapulaa ai le a, le plan, le plan a le Atua mo lona finagalo po o lona, lona purpose. E le i avea faafitauli ia, e a, e, e faatapulaa ai, pe mafai ai ona taofi le plan a le Atua. O lo o i ai le pule a le Atua i totonu o le tafeaga lea. Amen. Pastor? Viia le Alii. O le a le susuga le lea ua muamua introduce mai ia Mordecai. Mordecai. Ae le i oo i le tamaitai o lea e autu i ai le tusi Yes. lenei. Eseta. A o le manaia ia o le mea lea e pei e pue lou faitau, ina ua introduce mai ia te i tatou Mordecai. Ia. Mordecai o le tamaloa na sau foi ia mai tafeaga. Ia. O le toeaina o le ituaiga la lea ia Peniamina a. O le tribe lea malo o Mordecai. Ia. Ae o le tala faanoanoa, ua maliu ia, maliliu ia tuaa o Eseta. O Eseta. A o ai la lea na tauaveina le tofi lea faalematua? Ia. Le tofi faaletamā, tofi faaletinā i le ola tuputupu ae o Eseta. Amen. Ko iga tonu lava lea Mordecai. Tusa la lau vaavaai, o le tele ia o le aoga ma le galuega a Mordecai sa fai i le tamaitai lea. Amen. I le build up ina, i le i le faapena ona faafaileleina o le olaga o le tamaitai. Ia. Afai na tatou iloa, sau se taimi e luma, atagia mai la le uiga o le, o le tala lea. Ia. A, e ui lava ua ese le mea la ua i ai, ae sa fai e Mordecai ia, ia le tofi faalematua ia Eseta. A o lona cousin, o le tausoga. Lona uiga e laitiiti lava ia Eseta ina ua maliu ia I ona matua. I ona matua. Ae sa take over mai la le toeaina lea o Mordecai. Le tiute lea faalematua. Yes. E vaai la, e oo lava i le taimi na sau ai le valaau lea, o lea e fai ai le galuega lea Mordecai. Ia. O se lui foi lea mo tatou. Ah. Tatou tiute faalematua. Ia. Tiute faaletama, faaletina i aiga. Leaga e, Lea na fai e Morotikai. Sa faatino e Morotikai ona tiute. Tele o le influence, o le upu lea tautuli, o aafiaga lelei na maua mai e Eseta iā Morotikai. Morotikai. Ah, in good influence. Ia. Ah, manaomia foi ia tatou na. Yes. Avea ai tatou ma good influence, aafiaga lelei i o tatou fanau. E i la Morotikai. Ah. Amene. A o le tagata foi mai a, ae o le tagata o le tagata o le, o le tagata o le tafeaga, ae galue i le maota o le tupu. O i tatou te iloa ai pe sao le saunoaga, e ui lava la o lea ua ese mea ua mai, ae o lo o i ai lava le Atua i ona tagata. Ia. Matua le, e le i alu Morotikai i malaga lea na o muamua e fau Ia. ma Exactly. Nofo toeaina ma si ona afine. Ae atonu e le o le auala la lea na ala ai na nofo Morotikai ma Eseta, ona e i ai le purpose tele lea i luma. Viia le. Amene. Ae aoga ia o le influence lea na fai e Morotikai iā Eseta. Amen. Amene. So, avea ai tatou ma, fai tatou ma, ma aafiaga lelei. Ia. Pei o Morotikai. E le o sona afafine. Ae a? Na ia faia tiute ma faiva faale-matua. Amene. Hallelujah. Praise God. E le faatuaoia a. Amene. Amen. Manaia. O le, ia, e, ua umi tele ona i ai le mafutaga a Moretekai Ia. ma Eseta. A, e, ke iloa lava i faatonuga po o advice a Moretekai, Moretekai e ave iā Eseta. A, ae e tele foi le gap o le, o le, o, o la tausaga. Ia. Ae fai mai na look up a ia Eseta iā Moretekai o lona tama. A, e te iloa i le a? E te iloa i le fai i ai a Moretekai, aua ne i e faailoa i le tupu lou background. A, aua ne i faailoga i ai se ai, lou ID. Na o le pau lava le mea, o lou igoa o Eseta. A, na e sau i le tafeaga. Ia, o le tafeaga la lena lea na omai ai. A, e, e, e malie ia auā o tatou foi lea tatou te tafefea. Amene. Tatou tagata tafeaga. Ioe, o tatou o tagata o le tafeaga. E, e kofu a tatou, e le tatou te i le lalolagi, e le o se lalolagi e tumau. O le lalolagi e tatou te ola ai, ae tatou te le omai ai. Ia. Amene. E faapea foi lau, lau faigamalaga, o a mai lau tafeaga? Amen. O a mai lau tafeaga? O a mai tatou tafeaga? O a faafitauli o lo o tatou oso ui mai? A. O a faafitauli o tatou savavali ai? E i ai taimi e te manatu ai e te faatauvaa ona o le po o tala a tagata. Amene. Ae ou te ta'u ia te oe, e lē mafai e mea ia ona taofi pe faatapula'a le plan a le Atua mo oe. Praise God. Faapea ha'u, faapea Johnson, le susuga i le Aposetolo, e lē mafai e faafitauli ia ona taofi pe faatapula'a, e, e limit lea, le mea la e mana'o ai le Atua ia te oe ma a'u. Amene. Aua ne i galo le tatou tafeaga. Ia. Tuu malosi. E i ai le tatou Malo lea e faatalitali. Ah. Amen. E i ai le tatou Malo lea tatou te faatalitali i ai. E le o tatou o tagata o lenei lalolagi. Na tuu i ai tatou e fai ai lo tatou valaauina. Pe tatou te alolofa moni i le Atua. Amene. Pastor? Na ka 81 pe afai e le toe. Lea la ua, lea ua oo mai la le, le avea'i. Lea ua sau, e pei le aka lea o se mea foi lea pei se bachelor. Ia. A tatou vaavaai i le polokalame foi lea o le bachelor. Ah. Ia. Le bachelor e agai mai ai te ia tamaitai lalelei e saili ai se Se ava a le, a le, a, a, pei kau faapea i le mea lea koe vaavaai i i. Ae i le mita, i le fuaiupu le 8, Ina ua agai mai tamaitai nei, lalelei nei. Ae fai mai, o le tagata igoa ia Hegi. Ia. Ia. Sa avea o ia ma tagata sa ia tausi i fafine. Ia. Tagata tonu lava la lea sa gafa ma le tamaitai o Eseta. Le isi lea tagata lea ou te iloa e tele i lona sao i, Amene. i le tapenaga Faaaogaina o e le le Atua. finagalo o le Atua. Amen. Pei foi na ta taua, amata mai lava mataupu e lua i auauna a Tupu. Sau, lea ua introduce mai tagata igoa ia Hegi o le eunuka. Ia. Tele lona sao, a o nei mea uma, e galue uma mo le purpose o le finagalo o le Atua. Amen. E galue uma mo le purpose a le Atua. Amen. Lea la i ai le tagata le igoa ia Hegi. Ae fai mai ua matuai lelei lava Eseta i le manatu o le tagata. Ua alofaina. Ua i ai le favor. Favor. Esther finds favor i le mea lea ua i ai. Mai le anoanoai o tamaitai. Amen. La lelei mai itu e fa o le Malo. Ae fai mai a, sa favor Eseta ia Hene. Ae le na o Hene foi ia. O tagata uma. Tagata uma. Amene. Mafua la i se a? O koe foi lava la ia i le galuega a si koe igoa Moretekai. Amen. A, leaga na tapena lelei e Moretekai. Faafaileleina le tamaitai lea i tu ma aga faalilitia. Amen. A, i tu ma aga o le Atua, o le upu a le Atua, o le Tulafono. A le oo mai i ai ua favor. Ia. I nuu ese. Amen. Ia le alii. Amen. Tapenaga foi la lea na fai ai ia Eseta. Ua manatua, e oo mai loa, e 12 tausaga e. Ia. Ia lava tapena ai le tamaitai faatoa tuvae i luma o le tupu. Amen. A le galuega lea na fai e Hegei. Oka. A, o le ata foi lea o tatou. Amene. E tatau ona lava tapena i tatou, e a, e feiloai ma le tupu. Pei ona lava tapena ai i o Eseta. Auā le aso e feiloai ai ma le tupu la lea. Auā o le tupu, o le, e fai e le tupu le tagata e filifili. A, o le tupu e sau ai le tagata e malie ai lona loto. Ia. Ae manatua foi ia, o le tapenaga ia e uka, tasi lava le purpose. Yes. Is to please the king. The king. A, Ia. e pei foi la o le ata o tatou. Hallelujah. O le galuega lea Agaga Paia lea e fai ia tatou i taimi nei. Ea, ia lava tapenaina i tatou. Amen. A, leaga o le ekalesia lea e after mai ai Keriso. O le ekalesia e leai se ila, e leai se pona. Lea foi la e tapena ai e nei ia tamaitai o Esita, ina ia lava tapena, aua le aso e feiloai ai ma le Tupu. Amen. A o lea e faiva i ai le faiva o le Atua. Amen. Amen. Malie ia a. O laueleele nuu ese lea. Ia. Ae fai mai e faiva atu tamaitai o Esita. Ae a tatou o foi i le taimi o Tanielu, i luma atu la. Ua mavae Tanielu. Na faiva foi lenei tagata o Tanielu. Ia, i nuu ese. Ia Nepukanesa. A o laueleele ese. Ia. Ia a tatou o atu tua tele atu ala ia Iosefa. Na faiva foi Iosefa e. E nei e le e le tupu lena. Ia. Ufa vau. Tafu ese. Tagata o le Atua. Aleluia. E mafai lava ona ese mea tatou te agai. Ae le mafai ona aveesea le Atua lea. Amen. Lea la e molimauina ia Eseta. Ese, lea ua faatafea i nuu ese. Amen. A o lo o vaaia le favor o le Atua. Praise God. Ia a lago e tele le plan a le Atua. Ah, e leai ma se isi o tatou e le e malamalama Ia. i le silafaga a le Atua ma ana fuafuaga faataatitia Amen. i le tagata ma lona soifua ma le valaauina. We just gotta trust His time. Amen. Hallelujah. Ah, pau lava, trust in God's timing. Trust in God's timing. Trust the the purpose. Yeah. And the process. And the process. Leaga e i ai taimi e fosi ai tatou. Okay, okay, that's right. Ae le o le ata lea e te vaai i le taapoepoa. Align ai i luga o le process. Hallelujah. E leai se tamai process. It's, e matautia le process. Ono masina e a? E oo ai le, le, le muro. Yeah, Ah, i le suauu o le muro. Amene. O i la, ae fai mai le fuaiupu e 9, ua i ai, lea na talanoa ai Pastor, o le favor. E oo lava ia Eseta, e le tatau ona i ai ni, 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 ni mates a, a, le, a, le, a le tupu e ave i ai. A na ave i ai le toafitu. Toafitu. Na ave i ai, a o isi taupou, e leai ni mea na ave i ai. Na o Eseta lea e faamatala na ave i ai, leaga o le favor. Ua favor, aisea? Because of God. Le a le mea e leai na favor i tagata e tagata? O le tagata lea o Eseta, e lauiloa i lona agamalu, lona humility, e lauiloa ai. O le uiga foi lena lea na, e tautala tele atu lena i lo le tagata e taumafai. E tautala atu ona uiga ia. O le a? O le faamaualalo. Ae fai mai le fuaiupu e 10, e talanoa i le a? Talanoa i le mea lea na ave i ai, na fai atu i ai ia, ia mix, ifo i le, le alii lea o Morotekai. Ah. Na keep e Eseta le advice lea a Morotekai. I le fuaiupu 10 o lo o faailoa mai ai le faamaoni o Eseta ma le a? Ma le usitai. Na keep e le i faailoaina i le tupu i le taimi na alu ai. Yes. Amene. Ae fai mai le fuaiupu 11. O le, O le aso. Yeah. O le puipuiga. Yeah. Talanoa i le a? I le kea. Yes. Amene. E le mavae le puipuiga ma lana leoleoga mo Eseta aisea? Leaga e alu, tiga na ave Eseta i o, e alu lava taumafai e, e vaai po o okay lona afafine. Ah, o le a e concern ia Moretekai ma i le kea o, o Eseta. O mea uma na, a tuufaatasi, e complete ai le favor lea. Praise the Lord. E, e ui lava e le o taua le Atua i totonu o le tusi o Eseta. Ae o lo o manino lava o lo o i ai le Atua i totonu o le tafeaga lea ma le tapenaga lea mo le faamoemoe o le tupu. Amene. O le fesili, e faafefea ona tatou iloa? I le tuuina o Eseta i le nofoaga ma le tulaga e manaomia, e laveai ai le nuu o le Atua. Ua, i le tuuina, tatou te iloa i ina le tuuina o Eseta i le a? Le tulaga. O le a le tulaga? O le masiofo. A, ina ia laveai, laveai ai le nuu o le Atua. O Iosefa, sa i ai foi le tulaga lea, ma le nofoaga. E le gata ua avea o ia ma, ma Palemia, a, ae sa i ai Iosefa i le nofoaga lea ma le tulaga lea, tutusa lelei ma Eseta. E laveai ai lona aiga. A, e laveai ai le aiga o Iosefa. Exactly same scenario. Mataulia foi na o i totonu o le aiga o Iakopo. Ae o mai ua Isaraelu. Amene. O se lesona lena mo tatou i i mata i fuaiupu ia. Amene. Ia e faamaoni ai i le tulaga, a, ia e faamaoni ai i le nofoaga, ma e onosai ai in God's timing. Amene. Onosai ai in God's timing. Leai ma se mea na iloa e Eseta, na o le pau le mea, o le a fai le mea la e fai mai ai Moretekai, fai le mea la e fai mai ai Heni. A, tamaloa lea o le, le auauna a le tupu. Le vaavaaia fafine. Fai mai, ona latou favor ai lea o ia. Faafaigofie ai foi le galuega a le Atua. A. Ua favor ai laia, ia na le tau i ai lava laia o ni mea na tutupu. A. Ae nofo Heni, ma toe tau ia Eseta le mea e fai pe alu i le tupu. Ah, that's favor. A oo ina favor oe e le Atua. Hallelujah. E leai se mea e tuua e le Atua ia te oe. Amene. Ia le. Pastor? E lenei taua ia strength foi ia na agai ma tamaitai i totonu o le Maota. O le agamalu. E, o te toe foi ia, o fea na maua mai ai? Amen. O le upbringing. Mai totonu o le loto i fale. Le galuega lea sa fai e Morotikai. Tele o le influence a Morotikai i le ola tuputupuae o le tamaitai lea o Eseta. A lea na tatou vaavaai ai i le fuaiupu 11. Lea ua oo lava Eseta i totonu o le Maota i le mea o lo o fai ai le bachelor lea. Ah, taua ia o le bachelor, faafaigofie. Ae le i tuua ai tiute ma tofi faale-matua. O le a? Siaki po o a ma le tamaitai. Vaavaai si ona afine po o a mai. Fai ia le tiute. Amen. Ia le alii. Amen. O le maia foi sina faasoa ma sina lesona mo tatou. Aua ne i o tatou vaivai e fai o tatou tiute faale-matua. Taulogologo. Amen. Vaavaai. Asi. Pei o le mea lea na fai e Mordecai. Ia. Alu toeaina i o i le lotoa o le Maota. Amen. Vaavaai po o a mai le tamaitai. Ia le alii. Amen. A o le faiva lava lea o le Atua. Yes. E luga ia, ae manaia ia o le lilo i manatu. Eseta ma Mordecai. O le tulaga lea o le a oo ai. Ia. Ia, a o lea la tatou, lea tatou te vaavaai i auala i faiga a le Atua. Ia. I le minoi lea na minoi ai le Atua. Ese lava le mea na amata mai ai le Atua. A o lea ua vavala mai ata, o i tonu ua le after i le Atua. Amene. Tagata nei, tagata sa Utah. Hallelujah. Aisea, leaga e i ai le greater, there's a greater purpose. Lai ta, lai taoto i luma. O tagata nei. Eseese uma tagata ma latou valaauina. Amen. Ah, pei foi o Iosefa ia. O Iosefa na avea ma faaola. Ia. O lona aiga. Lona aiga. A lea foi ua tapena e le Atua ia Eseta. Eseta. I le fesoasoani a Mordecai. E avea ma faaola o Saiuta. Amen. Amen. Ia le, so e eseese uma lava tagata ma valaauina Ia. ma le faaaogaina Amen. o latou tofi ma tiute. Ae tasi le mea ou te iloa, e agai uma i le faamalieina o le finagalo o le Atua. Amen. Ia le. Omai laia o ngā kapenga loa laia o le a? O le tapenaga lea, lea na e talanoa ai Pastor, i le, i le mea lenei, na intense. Ah, laga, ono masina e uu ai le suauu mulo, ono masina e uu ai i mea manogi, 12 masina na purify ai le, le process lea, purification. 12 masina. O tu maga ia na fa, i i Persia. Ae o le focus o le a? O le saili o se masiofo ma le tupu. Ae fai mai le fuaiupu 14, o le, o le malie ia leaga o tu maga ia. It's, pei e le fair foi, ah, Pastor. Fai mai, o le afiafi ua alu atu ai o ia, ae o le taeao foi ua toe foi ai i le lua o fale o fafine, ia Sasekasa le eunuka a le tupu, o le leoleo i palaki a le tupu. Fai mai o le afiafi e alu atu ai. E, sounds like e spent e le taupou le night ma le tupu. Ah. Ae fai mai faatoa sau laia i le a? I le taeao. E, it's, pei e, a e vaai i le tu ma aga, Pastor. A alu atu le teine o la e taupou. Foi mai ua le toe taupou. Fai mai, e alu atu alu i fale lona lua. A, fale lea e i ai palaki a le tupu. So, afai lava la e le pikia oe, o lou olaga lava lena o le a i ai. You'll be a palaki a le tupu. Ia, ia. A, e te le toe alu i lou aiga. E avea oe ma palaki. So, loga lava la e valaau oe e le tupu i lou igoa. Ia. Ona mafai ai lea ona e toe vaai i le tupu. Ae a le valaua oe e le tupu i lou igoa, you stay as a palaki. Yes. Amene. O le, o le, o le malie ia o le mea lena aua e, Ina ua alu atu Eseta, ah, it was a different story. Ah, Mataulia o le tatou lesona, o le tatou theme, trust in God's timing. Amen. Cross, ah, talitonu i le taimi a le Atua. O le process lea sa faaaoga, o le matua umi lava. Umi tele. Ma e le i ai so latou, e le i ai foi so latou mautinoa po o le a le mea e oo ia latou. A mimi. E le i alu mautinoa se tasi i totonu o le tupu. Leaga e toatele ia taupou. Ae o le umi o le process, o lo latou le mautinoa, ae e tāua i fuafuaga mamao po o fuafuaga paia ma le silisili ese a le Atua. O fuafuaga mamao ia a le Atua. Amen. A, o auala ia e uia e taupou. O le umi lea e savavali ai taupou. Ia. A, ae o fuafuaga mamao ia a le Atua. O le a le uiga o fuafuaga mamao? E tapena e le Atua tali o mea uma lava ae le i oo mai. O fuafuaga mamao ia a le Atua. E oo mai mea, ua leva ona i ai le tali o le mea. Yeah. Amene. O fuafuaga mamao ia, Hallelujah. o fuafuaga silisili ese, yes. O fuafuaga e paia e kau o le divine. Ah, e faapena le Atua. Amen. E tapena e le Atua le a, le tali o le mea ae le i oo mai. E ui lava sa focus whaiupu ia i le la lelei o taupou, ma kaulia o le la lelei la e tilotilo i ai le kupu, a. Yeah. O le vaaiga o mata. La e vaavaai ai tagata, a. E ui lava la sa, o la e focus whaiupu ia i le la lelei o taupou, po o le a, po o le human beauty. Yes. Amene. Ae sa faaaoga e le Atua le beauty lea. Amen. A, o le la lelei lea, sa faaaoga e le Atua mo, mo lona finagalo. Ina ia oo Eseka i o i le nofoa. Hallelujah. Amene. Na faaaoga e le Atua le beauty lea, ma ia oo Eseta i le tulaga o le masiofo, ae le i oo mai Naamanu. Amen. Leva na iloa e le Atua le mea lea a fai e Naamanu. Manao loa le Atua e tapena, faaaoga ai le la lelei lea, leaga fai mai o Eseta, o le matua la lelei lava. A. God used that beauty. And nothing wrong with the beauty. Tau, a o le auala e faaaoga ai. A. Nofo loa le Atua ma faaaoga le beauty lea e ave ai Eseta i le nofoa. Because le la sau Naamanu. Amene. Hallelujah. O le mea la e tupu, e ka ke trust in God's timing. O le taua ia o lo tatou talitonu i le taimi a le Atua, Pastor. Ia le alii Parevaso e lau susuga Feau. Lea ua oo le taimi o le matua o Eseta. Eseta. Le taimi atoa lea sa tapena mai ai Eseta. Sa fitaituga mai ai Motekai. Le gata i lea o Hini. Amen. Le tapenaina o le tamaitai o Eseta. Lea ua oo le aso e te taugagai ai loa i luma o le tupu. Ia. Ah. It's time. Now it is time. Ae, ae le i agai Eseta, na toe fai lava le tala a Eunuka i le fuaiupu 15, mai mai, Eseta, ua alofagia e i latou uma. Ua alofagia oe i tagata uma. Ah. So, e le o sese lava la le upu lea fai mai, le na amata mai ai, mai le favor lea o le Atua sa i ai Eseta. Ia. Mai le taimi na enter mai ai i totonu, seia oo mai lava i le taimi o le a agai ai le tupu, o lo o i ai le favor o le Atua. Amen. Praise God. Fealualuai Eseta i lalo lea, o le alofa tunoa o le Atua. I lalo o le favor o le Atua lea e fealuai Eseta. Nei tapenaga uma, a o lo o fai i lalo o le alofa tunoa o le Atua. Amen. Hallelujah le Alii. Amen. Le tigaina, a, laina timuia sa feagai ai i le taimi le faafeiloai le tupu lea. Ina ia malie le loto, a la lea. Ia. Amen. Ae fai mai gagaku o Eseta. Manaia le mea lea e taua le susuga i le la lelei. Ia. A, i le tapenaina foi e le Atua le la lelei o le tamaitai lea o Eseta. A, Auā foi ona fuafuaga ma polokalama a le Atua. For his purpose and his plans. A o le matautia ia o le lalelei o le tamaitai lea, e le sau mai se aiga e tele ni teine, e ai se fafine. Ah. Amen. Ko ina Moretekai lena. Ia. Faapena ona faafaileleiga mai le olaga. Amen. E ola tutupu ae. It's really e faigata ia. Ah. Hallelujah. A o i tatou te iloa ai, sa i ai a le favor o le Atua i luga o Moretekai, luga o Eseta. Ia. Aisea? E i ai mea matautia le agai mai. Ah. Ia. Na matuai te'i ia ia Asuelu. Ah, te'i Asuelu. Ailoga o malamalama Asuelu o le teine lea o le teine Iutaia o le teine lea uki. Ah, hallelujah. Malamalama. Ailoga o malamalama Asuelu o le aso o i tonu lava lea na minoi mai le Atua. Ia. Ah, Amene. O le aso tonu lava lea ua tapena ai le Atua mo Eseta. Lea la e te'i gaugau atu ma patipati atu ia. Ah, lilo i manatu. Ah, se o le mea lea ua leva, ah, le aso lea na tapenaina e le Amen. Mo le tamaitai Iutaia lea o Hatesa. Ah, Hatasa, Eseta. Hatasa, ia. Eseta. Ia le alii. Amen. Matautia, ah. Matautia te lele. Trust the taimi a le Atua. Yeah. Trust God's timing, His purpose, His plans, and the process. There's no shortcuts. Ah. Amen. Trust the process. Amen. Leai ma se taimi na fesili ai Eseta, Po o le a le mea e ala ai ona, a? Le a le mea e ala ai ona ou faia le mea lea, le a le mea e ala ai ona ou faia? Na o le pau lava le mea na fai e Eseta o le usitai. Yeah. Faalogo i fautuaga. A, fai mai le fuaiupu 15, o lo o talanoa i le loto maualalo o Eseta ma le a, ae i ai foi le poto i lona mafaufau. Fai mai, she has wisdom. Amene. Fuaiupu 16, o lo o talanoa i le timing ma le nofoaga ma le place. O lo o talanoa ai. Ae 17, lea ua talanoa i le elevation. Ua, ua siitia. Ua siitia le tulaga. Amene. Ua siitia le tulaga aisea? Fai mai le fuaiupu 15, e loko maualalo e poto. Ae fai mai ia le ia 16, e, o le timing ma le place, ae fai mai 17, lea la ua elevate, ua sii i luga, ua maualuga le tofiga, amene. O le a se lesona mo tatou i le mea lea? E i ai le malosiaga o le agamalu. E i ai le malosiaga o le tagata o le mea o le faamaualalo, humility. Amene. O le loto maualalo ma le a? Ma le naunau e faalogo i fautuaga. Faalogo i fautuaga ai Moretekai, faalogo i fautuaga ai Ahege. A, o le, o le auauna lea a le tupu e vaavaaia ia taupou, faalogo i ai i fautuaga. Leaga e tele mea na fai i ai Hege. Fai mai, aua ne i e alu atu e fai i le tupu i le mea lea. A, aua ne i e alu atu e, e fai i le tupu i lea mea, ma lea mea. Just go there. Na o lou savali, a ua lava le savali lea na fai atu ai ia Hege. Lava le savali a Eseta. Ah. Ua melt ai le loto o le kupu. Amene. O le loto maualalo ma le, ma le naunau e faalogo i fautuaga, na favor ai Eseta e tagata. O le tagata, fai mai o le tagata e agamalu, e sili atu ona tosina ai ma aafia loto o tagata nai loo lē taumafai. E le i taumafai Eseta, a, e manumaloina le tupu, ae sa usitai i fautuaga a le tagata, tagata ese. Aisea? E malamalama le fafine lea, le, le tamaloa lea i le tupu. E malamalama lelei Hege i le tupu. A. O ai la na faalogo i ai ia Eseta na ua alu? O Hege. Na faalogo i le fautuaga a Hege. O le a le mea na tupu? Na vaai mai le tupu ia Eseta, melt. Amene. Praise the Lord. E, e matautia. O lona uiga e a? O le faamaualalo. O le agamalu. Sa ia Eseta. She owned it. Ah. That's why Ua fiu le isi vaega e taumafai, fai mai e tele mea na latou o ma latou i le tupu. A o Iseka e leai se mea na alu ma ia i le tupu. Na o lona present lona tagata. Le a le mea lea e talanoa ai, leaga malu. Ae alu atu, ua aafia uma tagata i le a? I le, i le humility o, o Eseta, ua aafia ai tagata. Tasi lava savali a Eseta i totonu e oo lava i le taumafai, e leai ma se taumafai e manumalo le tupu. Na o le savali lava i totonu ae fai mai le tupu, lea. Amene. Mai ngā latou tupu tuu le, le pale i luga. Ah. Pastor. E i ai le tala faa-Samoa foi lena, e iloa le Samoa i lona tu ma ana aga. Ou te le o vaai lava o fai se tala a Eseta i le mataupu lea pei ona e saunoa. Ah, not once. E pau lava le mea lea e fai e Eseta, o le usitai, faalogo. Ia le alii, o le fai. Amen. Lea na e taua le mea o le wisdom, le tamaitai lea. O le mea tonu lava lena o le wisdom. O le iloa faalogo, fai. Fai. Amene. Amen. O lea te vaavaai atu i i, o le 7 tausaga o le nofoaiga a le Tupu. Amen. Ae fai mai loa le tau Tusi Paia mai matuai sili lava le manao o Asuelu ia Esita nai lo le tele o tamaitai lalelei ia sa i totonu o le Maota. Ae na sili ai ia. Na matautia na, na matautia ese ia le manao o le Tupu ia Esita i le 7 tausaga. Amen. Ia, a o luma mai foi ia o le tala, e toafitu lelei ia, ia, a, Ia, ia teine, teine. A, lea na aumai foi nga e tapenaina lelei fesoasoani Ia, ia Eseta, toafitu. A, ia tamaitai. Ia, o le fitu o le numera a le Atua. Amen. Fai faapea atu le numera a le Atua. Amen. A, o le fa, ia, faasino i le lalolagi. Amen. A, tuluiga e fa o le lalolagi. Ia ma le tolu, ia o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Maua le fitu. A la lea. Le atagia mai i. Fitu na tapenaina ia ia Eseta. A o le nofo, o le fitu tausaga nofoaiga a Asuelu. Ae ioe loma, fai loma Asuelu, o ia lena. O ia lava. Ou te nofo ma maufau po o a lagona sa oo ia Morotekai i lea itu taimi, i lea itu aso. A, ia, i le u au loa manatu vaavaai faamatua i ai, ai na o le maligi lava o Loimaka o le toeaina. Ia. A, mai le taimi na maliu ai ia matua sa ia tausi, aoao, a, discipline, seia oo ai ina matua o lo o fai lava lona tiute lea. A lea ua tini tau lau o le faamoemoe. Amen. Hallelujah. Lea lea ua ioe ai le tupu. Amen. O le a la le isi mea e tatau ona fai? Tapena loa le tausamaaga. Ia le alii. A o le ata uma lava lea o tatou a Pastor. O le ata uma lava lea o tatou. O lea tatou te tapena ma sauni mo le faatoa faiava. A o ai lea e tapenaina i tatou ma faasauni i tatou? O Agaga Paia. Ia. Ia le alii. Amen. Ae manatua foi la e uma loa la le tatou feiloai ma le ma le faatoa faiava. O le a la le isi mea sosoo? Amen. O le tausamiga. Nofoia loa le tausamaaga, fai le aiga. Amene. A le atagia mai. Lilo i manatu lenei teineitiiti Iutaia. O le a nofo mai o. Amen. Amene. O le a tapena se tausamiga mo ia. Amen. Ae o le taimi a le Atua. Amene. Trust. God's timing for God's purpose. Yes. Ae mea e tatau ona tatou faia, trust le process lea. Yes. Ah, tatou trust lava i le taimi lea a le Atua. Aua tatou te naunau foi ia. Ah. Yeah. God's time is always on time. Leaga o le taimi tagata e le taimi e taimi faa-Samoa ai tatou. Ah, taimi faa-Samoa. A o le taimi a le Atua, e on time. Amen. Hallelujah. Ae manaia le Atua. But we have to trust in God's time. It's always on time. It's never late, it's never early. But it's always on time. Amen. Ia le alii. Amen. 18, 19, 20, 21, ia, faauma ai loa le kapo. Ia. O lea la ua fai le tausamaaga. Fai mai le tupu fai loa le tausamaaga. Ae aumai ai foi ma isi taupou. Ah, fai mai na aumai ma isi taupou. E fesili lava la, o le a toe ave i fea ngā taupou lea ua maua lana masiofo? E fai mai le isi sikola, e mana'o le tupu ia to'atele ana palaki. Aua e leai se isi mea, leai se isi mea la ua maua le a, le masiofo. She's happy. A o le mea taua ia Eseta, e le i aveaina le avea o ia ma masiofo e sui ai lona tagata. Amen. Ah, e sui ai le tagata o Eseta. She was the same woman. Amene. She became a woman after that night. Ah. But e le i suia ai lona tagata. Amene. She was sa, ia, sa humble lava. She was still humble. She was still obedient. Yes. Ah. E le i faailoaina lava lona identity. Ua le usikai. A lea ua fai ma masiofo, ae le faailoa, e le i faailoaina foi lona identity. O le usitai lava i le advice ai, Moritekai. Amene. 19 fai mai sa nofo, ia, fai mai la ia le fuaiupu 19. Sa nofo Moritekai i le a? I le faitotoa o le tupu. Ia. 19 lena, fai mai ua sau Moritekai, nofo i le faitotoa o le tupu, o le gate. Amene. Ae fai mai le 21, a o nofo ai Moritekai i le faitotoa o le tupu, na faalogo i ai o a? I se tonu e fouvale ma faaoo le oti i le tupu. Amene. O auauna ia a le tupu e toalua. Ua faalogo i ai Moritekai. O le fesili, aisea i le fuaiupu e 19 na nofo ai Moritekai i le gate? Amen. Aisea? E le, ne le iloa e Moritekai e omai le aualii e fai le tonu. Amene. Ae na nofo ai Moritekai mai le 19, 20, 21 loa faatoa, faatoa faalogo loa i le tonu o le aualii lea, fai si umi nofo ai Moritekai. O le timing. God's timing. God's timing, ah. Faalogo atu Moritekai. Fai mai le alii lea o ai foi o, o Piketano, ia Tirese. Kau na pingi le tupu. Yeah. Kau na faaoti le tupu. Ae lagolago atu e Morotekai, e ka Morotekai, ona faailoa lea e ai? Ona faailoa lea e, e Morotekai ia Eseta. Aisea? Aua foi la ua i ai le, le power. O la ua i ai le power ia Eseta e mafai ai ona oo Eseta i le a? I le kupu. Tatou vaavaai i ai, o ai ona le taimi lea e fai ai le mea nei? Time and place. Ah. E longa, o le 17 na sau ai fai mai elevation. Yeah. A lea ua 18, 19, 20. Ah, lea ua elevate for that reason. Elevate Eseka. Ke ua oki kupu le auli toalua ia. A, aua e le i taitai oo ia Gamagu. A, ua aga oki le kupu, e le toe a, e le toe masiofo Eseka. Yeah. E le taunuu le faamoemoe o le nuu. Amene. Ona, ona tau lea e Eseka i le kupu. Yeah. A, fai mai na tau la ia e Eseka i le kupu. Ona fai lea o le suesuega, a o le tauga la e Eseka i le kupu. Na alu tau i ai le igoa o le tagata se i alu atu Moretekai e faamatala le tala. E le i faamatala e Eseta le tala. Ae a? Leaga lea fai mai le Tusi Paia, ona tau lea e Eseta o le igoa o Moretekai. E le i alu atu Eseta faamatala le tala i le kupu. Ae na alu atu Eseta tau i ai Moretekai, se i avatu ai Moretekai e tausa aoa i ai le mea. A, timing and place. Pastor? O le taimi. Ah. A sao foi o le taimi le i ai Morotekai i le faitotoa. Amen. Le taimi o le Atua. Amen. A le fai o le tiute lea ma le galuega a Morotekai. Ia. O lea, leoleo faitotoa. E ui lava ua seei mai lona afafine ua faaeaina. A, e le i faapea na alu ai ma Morotekai nofonofo mai luga i o. Fai lava ana galuega. Auauna. A, o lo o talanoa mai ai i le ituaiga tagata le Morotikai. Ia. Tagata maualalo. Au te, pei ona ou taua ia tagata na mutia na matala, mo le mea ka o le influence. Good influence. O aafiaga lelei. Ia. Mai ia Morotikai. Mai ia Morotikai. A Morotikai lena, ha. Morotikai ia Eseta, Eseta i le tupu. Ia. Suesue, maua le iuga. Aafiaga lelei. Good influence. Amen. Fai i tatou ma aafiaga lelei. A, ave i tatou ni influence lelei. Ia le Alii. Tasi lava sina lesona. Ae faafetai au i le Atua i lenei mataupu. Tatou te iloa ai. O lo o galue lava le Atua i lona taimi. Amene. Ma e tapena foi e le Atua tagata i le taimi ma le faamoemoe. Amen. Pei ona tapena mai e le Atua auauna, o Hege, o Morotikai, auā tamaitai. Amen. I le taimi a le Atua. Trust in God's time. Ah, E aumai foi e le Atua tagata mo le faamoemoe i le taimi a le Atua, ae le o le tatou taimi. Ia le, Amen. Ia lea ua faaeaina. Lea ua faaeaina le tamaitai o Eseta. O le auga lea o aute. Amen. Ah, she became queen. Amen. Sui tulaga ia Visati. Amen. Ua avea ma masiofo. O le tumutumuga lea o le faigamalo. Yes. O le tupu ma le masiofo. A lea ua pale mai Eseta. Amen. Amen. Aleluia. Amen. Ae faafefea ona oo Eseta i luga i o, e le i faigofie. Yes. Na ui i faigata. Na ui i le tiga, tigaina. E le i faigofie. Sacrifice, commitment, everything. A, mai lava le taimi o itiiti. A lea ua faaeaina. O se lui foi na mo tatou. Amen. Amen. Tatou onosai. Yeah. Tatou ui ai. Tatou faamalolosi. Trust the process. Trust God's plan. Amen. In God's timing, we will get there. Ia le. Tasi lava le mataupu lea na faasalalau ai, a, fai ai le bachelor, filifili, iloilo le tupu, fiafia le loto o le tupu, avea loa ma Eseta e fai ma, ma masiofo. Amen. Fai le aiga tele. Taatia uma i mataupu le Amen. Ah, favor o le Atua i luga o le tagata. Faamalosi mai. Tatou talitonu i le taimi o le Atua. Trust in God's timing. Ia, ou te manatu le tatou polokalame lena. Amen. Amen. A, ia foi lesona i mau mea Eseta ma Mordecai. Viia le Alii. Ia, tatou faalagolago i le taimi a le Atua. Leaga e sau lava le Atua i lona taimi. God's time is always on time. Yes. It's never late, never early, but it's on time. Amen. That's why we have to trust His timing Amen. and not our time. Ia faamanuia le Atua i lou finagalo Samoa, o le feau faasoa lena mai i maua nei, lana auauna ia Pasitai, ia ma lou nei tagata. Ia, aua foi le tatou polokalame pei ona i ai lau e tupu, manuia tele lava lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua i loto ma finagalo. Amen. Manuia foi le polokalame o lo nei aemaise ia le tatou Misiona Global Kingdom TV, o lo o faaiuina i tatou se tatalo. Amene. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai oe Agaga Paia. Faafetai. I lau upu ua matou faalogo ai, faafetai i lou fesoasoani mai. Faafetai Tama. Faafetai i lou faamalamalama, i lau taulogologo. Amen. Faafetai i lou mafuta mai Tama ia te i matou agalelei Tama, se loto, se finagalo i Samoa o lo o maimoa mai. I ai Tama lou fesoasoani, i ai lou ao faamalumalu, i ai foi Tama au faamanuiaga, faamagalo i matou i o matou sese ma o matou faaletonu. Faamanuia mai oe Tama le misiona nei, ia aemaise foi ia ou tagata, tino Keriso ma Ekalesia i so o se tafa o lenei kelupe. I ai oe Tama e faavavau, tumau faamanuiaga ma lou alofa tunoa i luga ia te i matou i nei se o faavavau, faavavau lava. Amen. Soifua ia ma ia manuia Soifua ia Samoa. Faafetai.